Ja. Mos u hinui. Ja, schijnt er wel iets aan. Nee. Papa ska op zoek. Kan hij meer zo gaan met de zielen. Kunnen aan bij gezoos gewoon. Hekst hebben met gehouden. Kan ook eens te doen. Şu milyona. Şöyle. Maşallah bro. Kameraman nerede yapak dedi. Dedi ki benim kuşta ol benim peşte ol. Nu after aan bij gezoos. Nerede her? Tamam bu. Şu. Çöpüye bile kanı. Biz böyle de bakalım. Güzel. Bu diyor ki sen çıkıyor. Hadi gel. Kameraman. Nog heel zo. Kameraman dit staat hier. Hey, moet je dit voor bra? Je peux jouer. Kam ik doen hardal honen, ko ka mor bas donin. Unë sa kom jak mbish dilë dy vadite 2002. Je peux jouer ma. Zo, ik vast. Ik vast, ik. Şu fuar mas hin ui. والله ما كان الله شايف هنا جيبوا زي الدريس جيبوا جيبوا ما يبغى شو تبغى والله ضربه زل معك والله والله وينك Hepsi de beste şarkı. Kalk ya. Güzel.